Korea Selatan baru saja mengalami tragedi penerbangan yang menewaskan 179 penumpang Jeju Air pada Minggu 29 Desember kemarin. Hari ini pesawat dari maskapai yang sama juga mengalami masalah pada roda pendaratan. Dikutip dari CNA, pesawat Jeju Air 7C101 lepas landas dari Bandara Internasional Gimpo di Seoul menuju Jeju pada Senin pagi. Namun, pesawat baru mendeteksi ada masalah pada roda kendaraan. Hal ini membuat Jeju Air terpaksa putar balik ke Bandara Internasional Gimpo sekitar 1 jam setelah lepas landas.